Thaum uas Hwj Zoov nws cab nws tus txiv nees los mus hla kiag ib lub zos Hmoob rau puag tim ntug zos Tsim Deb ntawd, ces Hwj Zoov txawm hnov muaj plaub lub suab txiv neej yawg Hmoob, mas ntxim li yuav yog lawv kawm tes taw los yuav ua dab tsi lawm ntag. Lawv mas qw ib tsaug ib tsaug los oj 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 no puag tom ncauj ke tuaj. Thaum no Hwj Zoov thiaj li maj mam cab Hwj Zoov tus txiv nees taug kev los mus. Thaum Hwj Zoov los mus tshwm kiag rau ntawm Hmoob lub nras liaj, mas txawm hnov plaub lub suab txiv neej yawg ntawd qw zom zaws sab tid tuaj. Hwj Zoov thiaj tig loo mus ntsia thiab mus saib ua cas muaj plaub tug txiv neej hluas Hmoob tab tom xyaum txuj ci tes taw sav, hnav plaub lub ris ho yeej tsis hnav tsho li, plaub tug mas muaj muaj kab thiab ntug ntug ntxim li yuav muaj zog heev, mas lawv tab tom tsaus tsaus siab xyaum lawv cov txuj ci tes taw tig rau sab pem lawm. Ho txawm pom muaj ib tug yawg Hmoob laus zaum nyob rau pem lub pob zeb, mas hwj txwv ntev ntev plaub hau ntev ntev ho hnav ib ce khaub ncaws dub, ntxim li tus ntawd ces txawm yog lawv tus xib hwb ntag. Nws mas tuav rawv ib tug pas ntawm tes thiab tsaus tsaus siab nthe rau siab qhia tes taw rau plaub tug hluas Hmoob ntawd. Thaum no Hwj Zoov txawm nyob sab tim no ntsia ntsia ib pliag zoj, Hwj Zoov thiaj maj mam cab Hwj Zoov tus txiv nees taug kev rov qab los mus dua. Mas plaub tug hluas Hmoob uas tab tom xyaum txuj ci tes taw nyob sab liaj sab tim no ntawd, mas muaj ib tug lub npe hu Kim Zeb, ib tug lub npe hu Cheem, ho ib tug lub npe hu Lauj Pov thiab ib tug lub npe hu Mab Toog no. Lawv plaub tug no ces lawv twb kawm txuj ci tes taw los tau ob lub hlis nkaus lawm. Thaum no Kim ces txawm yog tus kawm tau zoo dua ntawm lawv peb leeg ntawd. Kim txawm hais kiag hais tias, ua cas peb twb kawm peb cov txuj ci tes taw no los tau ob lub hlis no lawm, cas tsis muaj ib tug neeg rau peb sim li seb peb cov txuj ci tes taw no yuav heev npaum li cas ne? Thaum ntawd ces Cheem ho tab tom tig los mus pom Hwj Zoov tab tom cab tus txiv nees yuav mus ploj rau tim ntug hav zoov tid. Cheem thiaj ntsia ntsia Hwj Zoov ev rawv ib rab ntaj tom nraub qaum ho ntoo rawv lub kaus mom thiab tseem cab ib tug txiv nees. Thaum no Cheem yeej paub hais tias tus neeg tid ntxim li yog ib tug neeg muaj txuj lawm. Cheem txawm hais kiag rau Kim Zeb hais tias, yog koj xav sim koj cov txuj ci tes taw thiab koj xav sim tus neeg tseeb tiag, koj sim ntsia tim seb muaj ib tug yawg Hmoob tid mas ntxim li nws yuav txawj txuj ci tes taw kawg li lauj. Nws ev rawv ib rab ntaj tom nraub qaum li ntawd mas ntxim yuav yog ib tug neeg uas txawj txuj ci tes taw lauj. Thaum no Kim Zeb txawm ntsia ntsia ces Hwj Zoov txawm los mus ploj kiag rau puag tim ntug hav zoov ntawd lawm. Thaum no Kim Zeb lawv plaub leeg no thiaj li hais kiag rau lawv tus xib hwb uas yog yawm Maum Tij Loov, yog ib tug xib hwb Suav uas lawv ntiav tuaj mus qhia txuj ci tes taw rau lawv na. Ces lawv thiaj li hais kiag lawv tus xib hwb hais tias lawv thov mus sim tus yawg Hmoob ntawd ib pliag rau lawv mam li los. Thaum no lawv tus xib hwb Maum Tij Loov no thiaj li hais rau lawv hais tias, yog nej xav sim los kuj mus sim tau kawg, tab sis nej tau ceev faj nej tus kheej thiab os. Thaum no ces lawv plaub tus hluas ntawd thiaj li dhia hawb huav caum Hwj Zoov qab tuaj mus rau puag tim ntug hav zoov tid. Thaum no ces Hwj Zoov cab Hwj Zoov tus txiv nees xwb, Hwj Zoov maj mam taug kev los mus twb nyuam qhuav los mus tsis deb, ua cas plaub tug hluas ntawd txawm sim dhia hawb huav tuaj mus caum kiag tau Hwj Zoov rau puag tim ntug hav zoov no. Thaum no Hwj Zoov ntsia zoj, ua cas ho yog plaub tug hluas puas tas uas tab tom xyaum txuj ci tes taw nyob rau tim nras liaj sav. Hwj Zoov thiaj hais kiag rau plaub tug hluas ntawd tias, cov hluas, ua cas nej yuav dhia hawb huav li ko, nej tseem yuav dhia mus qhov twg na? Thaum no plaub tug hluas ntawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, peb txhob txwm tuaj caum koj xwb tiag, qhov peb tuaj no ces peb tuaj caum koj xwb. Thaum no Hwj Zoov txawm hais tias, cov hluas, yog muaj dab tsi ua cas nej thiaj tuaj caum kuv mas? Thaum ntawd ces plaub tug hluas ntawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, hais li no na, qhov peb tuaj no ces peb txhob txwm tuaj mus sim tes taw nrog koj xwb ntag. Ntxim li koj yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj ci tes taw, mas yog ntawd peb twb kawm txuj ci tes taw mus tau ob lub hlis no, tsis muaj ib tug neeg rau peb sim li. Yog ntawd peb pom koj mas ntxim li koj yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj ci tes taw, peb thiaj txhob txwm dhia tuaj mus sim txuj ci tes taw nrog koj xwb tiag. Thaum no ces Hwj Zoov thiaj li teb rau plaub tug hluas Hmoob ntawd hais tias, cov hluas, puas tas kuv yeej pom nej xyaum txuj ci tes taw nyob rau puag tim nras liaj tid, nej yeej kawm tau zoo kawg nkaus li thiab nej yeej yog ib co uas ntxim li yuav muaj zog heev li. Kuv tsuas yog ib tug neeg dog dig, yog ib tug neeg tsis muaj txuj ci tes taw dab tsi li. Ntshe kuv yuav nrog nej xyaum txuj ci tes taw tsis tau na, yuav nrog nej kom txuj ci tes taw tsis laib, nej cia li rov qab mus tsev xwb. Thaum no plaub tug hluas ntawd uas yog Kim Zeb txawm hais kiag rau Hwj Zoov hais tias, tsis tau, peb twb tuaj no lawm, peb yuav tsum thov sim kom tau nrog koj xwb, yog hais tias koj tsis kam sim nrog peb los peb yuav sim nrog koj li hos. Thaum no Hwj Zoov thiaj hais kiag rau Kim Zeb hais tias, tus hluas, koj los kuj yog ib tug hluas hluas ib yam nkaus li kuv thiab. Kuv los kuj yog ib tug hluas thiab xwb, kuv yeej tsis muaj txuj ci tes taw dab tsi li. Mas yog li ntawd kuv tsis xav kom peb los mus sib kom txuj ua ke, tsam ib ntsis ho lam muaj ib tug raug mob thaum no ces kuj yuav yog ib qho nyuaj rau nej thiab peb lawm. Thaum ntawd ces plaub tug hluas ntawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, tsis ua li cas li, tsuas yog hais tias peb tau kom txuj nrog koj, saib peb cov txuj ci heev npaum li cas xwb ces yeej zoo peb siab lawm. Thaum no ces Hwj Zoov los yeej tsis kam nrog plaub tug hluas ntawd sib kom txuj li ntag. Tab sis plaub tug hluas no ces yeej ua heev hlo thiab yuav kom txuj kom tau nrog Hwj Zoov xwb. Thaum no Kim Zeb txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, txawm koj yuav kam thiab tsis kam los peb yuav thov sim txuj nrog koj tam sim no lawm. Thaum no Kim Zeb thiaj li nqus zog Kim Zeb lub nrig, cuab kiag daj dav dav tom no tab tom yuav los ntaus Hwj Zoov ntag. Hwj Zoov thiaj muab Hwj Zoov rab ntaj los khuam kiag pem Hwj Zoov tus txiv nees, thiab muab Hwj Zoov tus txiv nees cab khuam kiag rau pem ib tug ntoo. Ces Hwj Zoov thiaj hais rau plaub tug hluas ntawd hais tias, li cas los yog tias nej yuav kom txuj kom tau nrog kuv xwb no, cia kuv mam li kom txuj nrog nej thiaj los tau kawg. Thaum no ces Kim Zeb thiaj li xa ib nrig tau tuaj teb Hwj Zoov hauv siab, ua nws Hwj Zoov ntxeev hlo sab tod ntog ntog sawv tsees. Thaum no Kim Zeb twb ya loo tib laj taw tom tuaj mus, Hwj Zoov nyo ntshis dhau plaws lawm. Kim Zeb thiaj li rov qab tib laj taw sab tod tuaj mus na, nrov fwj tod tuaj mus. Hwj Zoov thiaj li nyo ntshis tib nplawm Kim Zeb sab taw ua nws poob tawv rau hauv av. Thaum no Kim Zeb thiaj li xa tib nrig tom tuaj teb Hwj Zoov dua, ua nws Hwj Zoov thaub ncho rau sab tod. Mas Hwj Zoov yeej thaiv thiab Hwj Zoov yeej maim ntaus xwb, Hwj Zoov yeej tsis ntaus li ntag. Thaum no Cheem txawm sis ya loo pem tuaj mus, xa tib nrig muaj muaj ceem pem tuaj teb Hwj Zoov ntxeev hlo sab tod. Hwj Zoov yeej txhob tswm cia rau lawv ntaus saib lawv cov txuj ci tes taw ho muaj zog thiab heev npaum li cas. Teb ua nws Hwj Zoov ntog ntog sab nrad, Hwj Zoov sawv tsees los mus. Kim Zeb nkawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, txawm tias ntshe koj yog ib tug neeg muaj txuj no, koj kuj tsis luaj twg thiab sav yom. Hwj Zoov txawm npuaj npuaj teg thiab txawm hais rau Kim Zeb thiab Cheem nkawd hais tias, cov hluas, nej cov txuj ci tes taw yeej heev thiab muaj zog kawg li lawm. Kuv xav hais tias peb kom txuj li no xwb nej cia li mus tsev yom. Thaum no cov plaub tug hluas ntawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, tsis tau, qhov no nyuam qhuav pib me me xwb, peb twb tsis tau paub hais tias peb yog tus yeej los koj yog tus yeej. Yuav tsum muaj ib tug yog tus swb mas peb thiaj li yuav rov qab mus tsev haus. Thaum ntawd ces Kim Zeb twb ya loo tau los mus na, tib ncaws taw nrov fwj tod tuaj na. Hwj Zoov thiaj li thaiv nkaus teb Kim Zeb sab taw ua nws poob tawv rau hauv av. Hwj Zoov thiaj txav zog mus ti nkaus ntawm Kim Zeb xub ntiag thiab thiaj li tib thawb Kim Zeb ntog ntog rau sab tod. Hwj Zoov twb tsis ntaus li, Hwj Zoov tib thawb ua nws Kim Zeb ntxeev hlo sab tod xwb. Thaum no Lauj Pov thiab Mab Toog nkawd thiaj ya loo pem los mus, xa ib nrig pem tuaj muaj muaj ceem pem tuaj teb Hwj Zoov ua nws Hwj Zoov ntxeev hlo sab nrad. Hwj Zoov thiaj sawv tsees thiab xav zoj hais tias, cov hluas no yeej ua tiag tiag thiab lawv yeej ntaus muaj zog thiab muaj ceem, lawv yeej tsis zam li ntag. Yog tias kuv tsis thaiv kuv tus kheej ib me ntsis ntshe kuv ho lam yog tus uas raug mob. Thaum no Hwj Zoov thiaj li txav zog pem toj thiab Hwj Zoov txawm tsis pub lawv ntaus raug Hwj Zoov lawm ntag na. Thaum no Mab Toog txawm ya loo sab nrad los mus xa tib laj taw nrov fwj nram tuaj. Hwj Zoov thiaj li nyo ntshis xa tib ncaws taw tam no teb Mab Toog sab hauv ua nws Mab Toog vau nrov poog rau ntawd. Thaum no ces Mab Toog sab taw ces mob kub lug xwb. Lauj Pov txawm siv ya loo nrad xa kiag ib nrig nrad tuaj mus. Hwj Zoov thiaj tuav kiag tau sab npab tib chua ua nws Lauj Pov ces dhia nraub nrov rau sab tod ntxeev hlo ntog ntog sab tod. Thaum ntawd Cheem txawm siv ya loo pem los mus xa tib lawg taw pem tuaj. Hwj Zoov thiaj li cuab kiag Hwj Zoov sab taw nram no tib lawg taw nram no txais nkaus teb Cheem ua nws Cheem ntxeev hlo nrov poog rau sab tod ua nws Cheem ces loj lo av ntsub ntsub sab tod tuaj. Thaum ntawd Kim Zeb thiaj li ya loo sab pem kiv ceev ceev pem tuaj xa ib nrig muaj ceem tsis muaj ceem pem tuaj ntag. Hwj Zoov thiaj li nqus zog Hwj Zoov lub nrig nram no cuab ib nrig teem teem nram no teb Kim Zeb lub nrig ua nws Kim Zeb ces nov mob ib teg ceev ceev tam sim ntawd ua nws Kim Zeb thaub ciaj zog sab tod. Kim Zeb sab npab ces tuag zog tam sim ntawd. Lauj Pov txawm siv rov qab ya loo sab nrad los mus na. Lauj Pov thiaj li khaws kiag tau ib tug qws sab nrad ya loo nrad los mus nrov Fwj nrad tuaj. Fwj Zoov thiaj nqus zog Fwj Zoov lub nrig pem no xa ib nrig teb ua nws Lauj Pov tus qws nrad ces tawg ua moov hlo. Thaum ntawd Kim Zeb txawm siv sawv tsees sab tod fiav nrov Fwj nrad tuaj. Fwj Zoov thiaj li nqus zog Fwj Zoov zab nrig pem no teb Lauj Pov sab ceg ntawd ces ua nws tuag zog tam sim ntawd yuav laug dam. Ua nws Kim Zeb ces zaum ntua rau ntawd quaj ib suab nrov nrov tam sim ntawd, sawv tsis taus nti tsis taus li lawm ntag. Thaum no Mab Toog thiab Cheem nkawd thiaj li ya loo sab tod los mus. Nkawd thiaj li los nqus zog nkawd ob lub nrig muaj muaj ceem tod ntaus ib nrig tod tuaj mus ntag. Thaum no Fwj Zoov thiaj muab Fwj Zoov ob sab npab los mus teb los mus tuav kiag tau nkawd ob lub nrig, thiaj rub kiag los tom no thiab muab Fwj Zoov ob lub xib teg mus teb nkawd ob lub hauv siab ua nws nkawd ntxeev hlo rau sab tod. Thaum no ces lawv plaub tug hluas no yeej ntaus tsis tau Fwj Zoov li lawm, thiab Fwj Zoov thiaj muab lawv ntaus sab sab. Ces plaub tug hluas ntawm no lawv thiaj sawv tau los. Lawv txawm hais rau Fwj Zoov hais tias, Tus hluas, ua cas koj cov txuj ci yuav mus zoo thiab muaj zog tag npaum li no li? Es koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg? Thaum no Fwj Zoov thiaj li hais tias, Kuv lub npe hu ua Fwj Zoov no. Kuv nyob rau sab puag pem ciam teb Suav, ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog ntawd tuaj. Thaum no ces plaub tug hluas ntawd thiaj li hais rau Fwj Zoov tias, Thov txim na, koj yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj heev li, yog muaj sij hawm no peb mam rov qab sib ntsib dua. Thaum no ces plaub tug hluas ntawd cia li los lawm. Thaum lawv los txog tim lawv tus xib hwb no ces plaub tug hluas no tib co uas sab sab thiab nkag nkag los xwb. Thaum no tus yawm xib hwb Suav Maum Tim Looj ntawd nws thiaj hais rau nws plaub tug tub kawm uas Kim Zeb thiab Cheem thiab Lauj Pov thiab Mab Toog lawv hais tias, Yog ua cas, ua cas nej yuav sab tag npaum li ko li? Thaum no plaub tug hluas ntawd txawm hais rau lawv tus xib hwb Maum Tim Looj no hais tias, Ub, tus yawg Hmoob puas tas mas yog ib tug muaj zoo txuj kawg li lauj. Peb plaub leeg ntawm no peb yeej mus kov tsis yeej nws li hos. Thaum ntawd ces tus yawm Suav Maum Tim Looj no nws kuj xav sim lawm thiab ntag lauj. Nws plaub tug tub kawm no twb tawm tsam tsis yeej lawm mas tus yawm Hmoob ntawd cov txuj ci yuav tsum heev xwb xwb li. Thaum no tus yawm Suav Maum Tim Looj thiaj li tias, Tam sim no tus yawm Hmoob ntawd puas tseem nyob tid? Ces plaub tug hluas ntawd txawm hais rau tus yawm Suav Maum Tim Looj hais tias, Nws twb cab nws tus txiv nees thiab taug kev mus lawm. Thaum no ces tus yawm Suav Maum Tim Looj uas yog Kim Zeb thiab Cheem thiab Lauj Pov thiab Mab Toog lawv tus xib hwb ntawm no thiaj li hais kiag rau lawv plaub leeg ntawd kom lawv cia li nrog tus yawm Suav Maum Tim Looj no lawv tuaj mus caum Fwj Zoov. Ces lawv plaub leeg thiab tus yawm Suav Maum Tim Looj lawv, lawv thiaj tuaj mus caum Fwj Zoov na. Qhov tus yawm Suav no kom lawv tuaj ces tus yawm Suav no xav tuaj mus kom txuj nrog Fwj Zoov ntag, saib Fwj Zoov yuav yog ib tug uas muaj txuj npaum li cas, ua cas nws plaub tug tub kawm ho tawm tsam tsis yeej. Thaum no tus yawm Suav Maum Tim Looj lawv thiaj li tuaj mus raws thiab tuaj mus caum Fwj Zoov. Fwj Zoov nyuam qhuav los mus dhau ib tug ntug dej rau sab tim no yog ib lub hav tiaj nyom. Thaum no tus yawm Suav Maum Tim Looj lawv twb tuaj mus caum kiag tau Fwj Zoov lawm. Tus yawm Suav Maum Tim Looj thiaj li hais rau Fwj Zoov hais tias, Tus hluas, koj yog ib tug neeg muaj txuj kawg li. Kuv plaub tug tub kawm ntawm no, lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav tawm tsam thiab kov yeej koj kiag li. Yog li ntawd kuv thiaj li txhob txwm tuaj ntawm no, xav tuaj kom txuj nrog koj ntag, saib koj ho yuav muaj txuj npaum li cas. Thaum no Fwj Zoov thiaj li hais rau tus yawm Suav Maum Tim Looj hais tias, Xib hwb, koj pom xeeb yog lawv tus xib hwb lawm, koj cov txuj ci tes taw yuav tsum siab rau kuv. Lawv cov hluas no cov txuj ci tes taw puas tas yeej heev thiab yeej keej kawg nkaus li lawm, tab sis lawv tseem hluas hluas thiab lawv tseem xyaum tsis tau muag pes tsawg xwb, lawv thiaj li tawm tsam tsis yeej kuv. Thaum no tus yawm Suav Maum Tim Looj txawm hais rau Fwj Zoov hais tias, Li cas los kuv yuav thov kom txuj tes taw nrog koj. Tus yawm Suav Maum Tim Looj thiaj li ya plaws tau tuaj mus txawb kiag ntawm Fwj Zoov ze ze ntawd ntag. Fwj Zoov thiaj li txav zog tom ntej, Fwj Zoov txawm hais rau tus yawm Suav Maum Tim Looj hais tias, Raws li kuv ntsia lawm, mas koj yog ib tug neeg Suav, koj ces txawm yog lawv tus xib hwb ntag. Mas nej haiv neeg Suav yeej yog ib co neeg uas muaj zoo txuj heev li. Tej zaum kuv kuj yuav tawm tsam tsis yeej koj, tej zaum kuv yuav tsis kam kom txuj nrog koj. Thaum no tus yawm Suav Maum Tim Looj thiaj li hais tias, Tsis tau, txawm hais tias koj yuav kom txuj nrog kuv thiab tsis kom los kuv yuav tsum kom txuj nrog koj xwb mas thiaj tag. Tus yawm Suav Maum Tim Looj thiaj nqus zog nws lub nrig tom no ya loo tom no teb Fwj Zoov ntxeev hlo na. Thaum no Hwj Zoov thiaj li thaub kiag sab pem sawv tsees los mus. Tus yawm saub mas tim looj mas ceev tsis ceev nrad tuaj, laj taw nrov fwj nrad tuaj ntag. Rov qab tuaj mus teb Hwj Zoov hauv siab ua nws Hwj Zoov ya nrov poog rau tom lub tiaj nyom tod ua nws Hwj Zoov ntsuj ntsuj. Hwj Zoov thiaj hnov mob kuj lug ntawm Hwj Zoov lub hauv siab xwb. Hwj Zoov thiaj sawv tsees los mus plhws plhws tes plhws taw tag nrho. Tus yawm saub mas tim looj thiaj li tias, yog hais tias koj tsis nrog kuv kom txuj, koj tsis ua tiag, koj yuav tsum tuag xwb. Thaum no tus yawm saub mas tim looj thiaj li ya loo tod rov qab los mus, nqus zog nws lub nrig muaj muaj ceem tod tuaj ntag. Hwj Zoov thiaj li nqus zog Hwj Zoov lub nrig tom no, xa ib nrig tom no teb tus yawm saub ntawd ua nws tus yawm saub pov tsheej sab tod. Tus yawm saub thiaj sawv tsees los mus ncho ncho ib ce. Tus yawm saub txawm siv tib laj taw tod tuaj mus nrov Hwj tam sim ntawd tuaj mus. Hwj Zoov thiaj tib laj taw sab tom no los mus thiab, los mus thaiv ua nws nrov phooj tam sim ntawd. Hwj Zoov thiaj tib laj taw sab xis tom no los mus teb tus yawm saub ntawd ua nws ntxeev hlo nrov poog rau sab tom hav tiaj nyom tod. Tus yawm saub thiaj sawv tsees tod los mus txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, tus hluas, koj cov txuj ci tes taw kuj yog heev kawg li. Thaum no Hwj Zoov txawm hais rau tus yawm saub mas tim looj ntawd hais tias, xib hwb, koj cov txuj ci los kuj heev kawg nkaus li thiab. Thaum ntawd ces tus yawm saub mas tim looj twb ya loo tod rov qab los mus. Nws thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob, yog ib lub nrig lawj xeeb thiaj li xa tib nrig nram tuaj, pom ya kiag lub pob zeb dawb paug nram tuaj ntag. Teb Hwj Zoov hauv siab ua nws ncho pa ib tw ntawm hauv siab ntawd ua nws Hwj Zoov ya nrov poog rau sab tom hav tiaj nyom. Hwj Zoov thiaj sawv tsees los mus ncho ncho lub hauv siab ces ncho pa lug ho hnov mob kub lug rau puag hauv nruab siab xwb. Thaum no tus yawm saub ntawd twb rov qab xa ib nrig muaj muaj ceem tod tuaj. Hwj Zoov thiaj li tib kiv dhau plaws tam sim ntawd. Hwj Zoov thiaj li xa tib ncaws taw txawm los teb tus yawm saub mas tim looj ntog ntog sab tod. Hwj Zoov twb ya plaws thaum mus ti nkaus tus yawm saub mas tim looj sawv tsees los mus, Hwj Zoov thiaj tuav kiag tau tus yawm saub mas tim looj, thiab thiaj li tib nchos tus yawm saub mas tim looj ya nrov poog rau sab tod. Tus yawm saub mas tim looj twb tib laj taw tod rov qab tuaj mus tam sim ntawd. Hwj Zoov thiaj li muab Hwj Zoov sab tes los mus thaiv nkaus tau. Tus yawm saub mas tim looj twb xa ib nrig nram tuaj teb Hwj Zoov, nws Hwj Zoov ntxeev hlo sab nrad. Thaum no Hwj Zoov thiaj sawv tsees los mus. Hwj Zoov thiaj li txav zog tom ntej teeb xab mas thib zoo zoo tam sim ntawd ntag. Tus yawm saub mas tim looj siab kub kub txawm siv ya loo tod tuaj, Hwj Zoov thiaj li nqus zog Hwj Zoov lub nrig tom no, xa tib nrig teb tus yawm saub mas tim looj hauv siab ua nws ncho pa lug nrov poog sab tod. Ua niag tus yawm saub mas tim looj ntsuj ntsuj tam sim ntawd. Tus yawm saub mas tim looj thiaj sawv tsees rov qab los mus, thiaj li kiv loo sab tod rov qab tuaj mus ntag na. Tus yawm saub mas tim looj twb khaws tau lub pob zeb los mus tuav ntawm tes tib cuam tod tuaj mus tam sim ntawd. Hwj Zoov thiaj xa lub nrig tom no teb lub pob zeb ntawd ua nws tawg ua hmoov hlo. Thaum no mas plaub tug hluas Hmoob ntawd uas yog Kim thiab Zeb thiab Cheem thiab Lauj Pov thiab Mab Toog lawv, zaum tom no ntsia lawv tus xib hwb tawm tsam nrog Hwj Zoov mas muaj zog tsis muaj zog thiab muaj ceem tsis muaj ceem, txaus ntshai kawg nkaus li. Thaum no ces Hwj Zoov thiaj li ya loo tom no los mus xa tib laj taw teb lawv tus yawg xib hwb Suav Mas Tim Looj ntawd ntog ntog sab nrad. Hwj Zoov thiaj tib sa pem no nqus zog lub nrig los mus teb tus yawg Suav Mas Tim Looj hauv siab, nws zaum ntua hauv ces ntsub ntsub sawv tsis taus li lawm. Hwj Zoov thiaj hais rau tus yawg Suav Mas Tim Looj hais tias, Xib hwb, thov txim uas tau ua raug koj sab me ntsis lawm. Thaum no tus yawg Suav Mas Tim Looj thiaj li hais rau Hwj Zoov hais tias, Tus hluas, koj cov txuj ci tes taw mas heev kawg nkaus li, thov qhuas koj lawm, thov swb koj lawm. Thaum no ces tus Suav Mas Tim Looj lawv thiaj li sawv nkag nkag los mus, mas lawv plaub tug tub hluas no thiab lawv tus xib hwb no ces raug Hwj Zoov muab ntaus sab sab kawg li, plaub tug sab sab nkag nkag rov qab los tsev lawm. Ces thaum uas lawv tus xib hwb thiab plaub tug hluas Hmoob no lawv tau swb txuj rau Hwj Zoov ces lawv thiaj rov qab los mus tsev tag. Ces tom qab no ces Lauj Pov thiab Mab Toog nkawd yuav poj niam mus lawm, ces nkawd thiaj tsis nrog Kim Zeb thiab Cheem nkawd. Thaum no Kim Zeb thiab Cheem nkawd paub hais tias nkawd tus xib hwb Suav no txuj ci kuj tsis siab npaum li cas thiab, lawv thiaj mus nrhiav dua ib tug xib hwb tshiab uas yuav mus kawm txuj kawm ci. Lawv thiaj mus nrhiav tau ib tug yawg xib hwb hauj sam laus, yog ib tug yawg xib hwb Nplog uas txawj txawj cov txuj ci zaj, txuj ci khawv koob nyuj ciab nyuj ncaus thiab txawj tes taw heev li na. Thaum no nkawd thiaj mus nrhiav tau tus yawm xib hwb hauj sam laus no, ces nkawd thiaj mus thov tus yawm xib hwb hauj sam laus no qhia txuj ci tes taw rau nkawd. Thaum no tus yawm xib hwb hauj sam laus thiaj li tau qhia nws cov txuj ci tes taw rau ob tug tub hluas Hmoob no, vim tias ob tug tub hluas Hmoob no nqa nyiaj ntau heev li, mus ntiav tus yawm xib hwb hauj sam laus no qhia tes taw rau nkawd. Mas tus yawm xib hwb hauj sam laus no twb tsis nyob rau hauv tsev hauj sam lawm, nws twb tawm thiab nws twb mus nyob rau puag tim ib lub pob tsuas uas nws mus nyob twm zeej mus nyob ib leeg ntawd xwb. Thaum lawv mus nrhiav tau tus yawm xib hwb no mas, tus yawm xib hwb no yog ib tug uas nws twb laus laus lawm, tab sis hais txog tej txuj ci khawv koob xwb mas nws yeej tseem nco tau zoo thiab tseem muaj zog heev li. Txawm hais tias nws lub zog yuav ntaug, nws cov tes taw yuav tsis heev npaum li cas los hais txog nws cov txuj ci khawv koob mas yeej tseem heev thiab muaj zog heev li, yeej tsis muaj leej twg uas yuav piv tau nws li ntag. Thaum no ces Kim thiab Cheem nkawd thiaj li mus nrhiav tau tus yawm xib hwb hauj sam laus no, nkawd thiaj mus kawm txuj kawm ci ntawm tus yawm xib hwb hauj sam laus. Nyob rau hauv nkawd lub siab ces nkawd yeej xav hais tias nkawd mus nrhiav kom tau ib tug xib hwb keeb keeb txuj ci tes taw, kom nkawd kawm kom nkawd txawj txawj heev, nkawd yuav rov qab tuaj mus nrhiav Hwj Zoov thiab yuav tuaj mus kom txuj dua rau nrog Hwj Zoov no na. Vim tias nkawd tau swb rau Hwj Zoov ces nkawd txaj muag thiab nkawd chim siab heev li. Mas nkawd yuav rov qab mus nrhiav kom tau ib tug xib hwb keeb keeb no ces nkawd yuav mus kawm kom nkawd tshaj tshaj lij kawg nkaus li. Nkawd yuav rov qab tuaj mus qhia rau Hwj Zoov hais tias nkawd tsis yog ob tug thaum ub lawm, nkawd yog ob tug uas muaj zoo txuj thiab nkawd yog ob tug uas keej tshaj plaws li. Thaum no nkawd thiaj li los mus kawm txuj ntawm tus yawm xib hwb hauj sam laus no. Tus yawm xib hwb hauj sam laus ntawm no los nws kuj thiaj li tau qhia nws cov txuj ci rau ob tug tub hluas Hmoob no. Thaum no ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd thiaj li tau mus kawm khawv koob ntawm tus yawm xib hwb hauj sam laus no. Mas nkawd twb kawm los mus tau ib ntus, nkawd kuj yog ces kawm tau ntau thiab kawm tau zoo kawg li. Ces tus yawm xib hwb hauj sam laus no txawm nug Kim Zeb thiab Cheem nkawd hais tias, yog ua li cas es neb thiaj li xav tuaj kawm txuj ci tes taw ntawm kuv? Yog neb xav kawm mus pab neb tus kheej xwb los yog tias neb xav kawm mus tawm tsam nrog leej twg? Thaum no ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd txawm qhia rau tus yawm xib hwb hauj sam laus no hais tias, qhov nkawd tuaj ntiav tus yawm xib hwb hauj sam laus no qhia tes taw rau nkawd mas, yog nkawd xav kawm kom nkawd cov txuj ci tes taw heev heev thiab tshaj tshaj lij kawg nkaus li. Nkawd xav rov qab tuaj mus sim nrog ib tug Hmoob uas muaj muaj txuj kawg nkaus li. Yav tag los nkawd twb tau sim dua thiab ntaus dua, nkawd yeej kov tsis yeej li. Nkawd twb muaj ib tug xib hwb Suav los tus xib hwb Suav yeej kov tsis yeej li ntag. Thaum no ces tus yawm xib hwb hauj sam laus ntawd thiaj nug hais tias, yog li ntawd no tus yawg Hmoob neb hais ko lub npe hu li cas thiab nws nyob qhov twg? Ces nkawd thiaj li qhia rau tus yawm xib hwb hauj sam laus nkawd hais tias, tus yawg Hmoob ntawd mas lub npe hu ua Hwj Zoov no. Nws yog ib tug tub hluas Hmoob xwb, nws tseem hluas hluas ib yam nkaus li wb xwb ntag, tab sis nws muaj txuj ci siab kawg nkaus li na. Nws hais tias nws nyob rau sab qaum teb uas puab rau ciam teb Suav, ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog ntawd. Thaum no ces tus yawm xib hwb hauj sam laus ntawd thiaj li tias, Ub, yog li ntawd los tseem tshuav ib tug Hmoob uas muaj txuj heev npaum li neb hais ko thiab los? Thaum no nkawd thiaj li tias, Muaj hos, wb twb tau ntsib dua thiab tau kom txuj dua nrog nws mus los mus lawm. Nws mas yog ib tug neeg siab txias thiab yog ib tug neeg uas muaj txuj zoo heev li lauj. Peb cov no muaj plaub tsib leeg no yeej tsis muaj leej twg uas yuav tawm tsam yeej tus yawg Hmoob ntawd li kiag li. Thaum no ces tus yawm xib hwb hauj sam laus ntawd txawm tias, Ua li no los mas, yog hais tias neb xav kawm mus kom txuj nrog nws no los tau kawg. Kuv mam li qhia li qhov kuv muaj thiab kuv mam li qhia li qhov kuv paub rau neb ntag. Kuv xav hais tias yog neb kawm tiav ntawm kuv lawm tej zaum tus yawg Hmoob ntawd yeej yuav kov tsis yeej neb kiag li lawm. Thaum no ces nkawd thiaj li tias, Xib hwb, li cas los thov koj pab qhia kom tag koj tej txuj ci rau wb na, wb yuav rov qab mus sim txuj ci nrog tus yawg Hmoob ntawd seb nws yuav heev npaum li cas. Yog hais tias nws tseem kov tsis yeej wb thiab ces zaum no wb muab nws tua kiag pov tseg xwb ntag. Thaum no ces tus xib hwb hauj sam laus ntawd thiaj tias, Ua li ntawd los mas, yog ntawd kuv mam qhia kuv cov txuj ci rau neb los tau kawg. Ces tus yawm xib hwb hauj sam laus ntawd nws thiaj qhia nws cov txuj ci khawv koob tso dab nyuj ciab nyuj ncaus thiab cov khawv koob zaj rau ob tug hluas Hmoob uas yog Kim Zeb thiab Cheem nkawd. Ces txawm nyob los rau hmo no tsaus ntuj, ces thaum nkawd tus yawg xwb hauj sam laus no tau hnov hais tias Kim Zeb thiab Cheem nkawd tau tham li ntawd rau tus yawg xwb hauj sam laus tag, ces nyob rau tus yawg xwb hauj sam laus no lub siab ces nws yeej xav sim nws cov txuj tuaj mus rau tus yawm Hmoob no thiab na. Thaum no ces nws twb paub hais tias Hwj Zoov lub npe hu li cas thiab nyob rau qhov twg lawm. Ces nyob rau hmo no tus yawg xwb hauj sam laus ntawd nws thiaj li txheev nws cov txuj ci khawv koob zaj yuav tso tuaj mus tom Hwj Zoov ntag no na. Nws thiaj mus thau kiag hauv hub tau ib tug me nyuam nab me me, me zog tus nciv tes rwg qab ntawd, kauv ib pob coj los tso kiag hauv nws lub xwb tes, thiab nws thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob zaj tag nrho tshuab kiag peb pas rau nws tus me nyuam nab ntawd. Nws thiaj li tib cuam ces tus me nyuam nab ntawd cia li ya plaws tuaj mus lawm na. Thaum no ces tus me nyuam nab ntawd twb ya tuaj mus thiab yuav tuaj mus tom Hwj Zoov lawm ntag. Ces nyob rau hmo no los Hwj Zoov ho tau los mus so rau hauv ib yim Hmoob uas yog ib tug yawg Hmoob laus laus. Mas tus yawg Hmoob ntawm no twb yog ib tug laus laus lawm thiab nws muaj hnub nyoog li ntawm 70 lub xyoo ntawd. Tshuav nws thiab nws poj niam nkawd lawm xwb. Nws poj niam los kuj yog laus laus kawg li lawm. Ces Hwj Zoov thiaj tau los mus so nyob rau hauv nkawd tsev. Hwj Zoov twb tsis paub hais tias tus yawg Hmoob ntawm no yog ib tug uas txawj txuj ci khawv koob ntau tsav ntau yam heev li thiab. Thaum no Hwj Zoov thiaj los mus pw thiab los mus so rau hauv nws lub tsev. Ces nyob rau hmo no tus yawg xwb hauj sam laus ntawd tus zaj nab ntawm no twb ya tuaj mus nrhiav tau Hwj Zoov, thiab paub hais tias Hwj Zoov twb pw nyob rau hauv lub zos Hmoob no lawm. Mas thaum tus yawg xwb hauj sam tus nab ntawm no tuaj txog, mas tsis yog ib tug me nyuam nab lawm na, yog ib tug yawg zaj mas loj heev li thiab ntev heev li ntag. Thaum no ces tus nab no uas tus zaj no twb los mus soj thiab los mus vim lawv lub tsev no lawm. Vim tias txheej thaum ntawd mas tsaus tsaus ntuj tsis muaj teeb taws tsis muaj fais taws ces yeej tsaus tsaus ntuj pw tsaus ntuj nti xwb. Ua cas tus yawg Hmoob laus no txawm hnov zoo nkaus li chwv chwv nws lub tsev ne, zoo nkaus li txhuam txhuam zoo nkaus li muaj dab tsi los mus vim vim nws lub tsev txhuam txhuam nws lub tsev ntag. Tus yawg Hmoob ntawm no nws thiaj sawv los mus rauv taws thiab nws txawm txheev nws ib zaj khawv koob, nws thiaj tawm plaws nyob rau puag saum tsuv tsev ntsia. Ua cas pom ib tug nab mas loj tsis loj li na, luaj nkaus lub thoob hauv, vim tag nrho nws lub tsev ntawd li. Thaum no ces tus yawg Hmoob laus ntawm no thiaj tib sas txawb nkaus rau tom tsag av, thiab nws thiaj li hu kiag tias, Koj tus nab ntawm ko, ua li cas koj thiaj los mus vim kuv lub tsev li no? Thaum ntawd ces tus yawg nab ntawd thiaj li tig loo los mus pom kiag tus yawg txiv neej Hmoob laus nyob hauv no. Ces tus yawg nab ntawd thiaj li tig loo taub hau los thiab thiaj li yuav los mus tom tus yawg txiv neej Hmoob laus no. Tus yawg txiv neej Hmoob laus ntawm no nws thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob tso plhuav nws tus nyuj ciab tom no ya loo tom no teb tus zaj ntawd ua nws ntxeev hlo. Ua ntawd tus zaj nti nti sawv tsees los mus, tus zaj thiaj li ya loo tom no mus teb tom kiag tau tus yawg Hmoob laus ntawd ntag no na. Ces tus yawg Hmoob laus ntawd nws twb muab nws tsab ntaj los mus txheem kiag tau tus yawg zaj ntawd lub qhov ncauj. Tus yawg Hmoob laus twb ya tawm plaws tam sim ntawd, tus yawg Hmoob laus thiaj li xa ib nrig teb tus yawg zaj ntawd lub duav, ua nws tus zaj ya nrov fwj rau puag tom phab ntsa tsev sab tod, ua nws lub txhab tod yuav laug dam tib tiag. Thaum ntawd ces tus yawg zaj ntawd thiaj li kiv loo tom no thiab nti tib suab ua nws tsab ntaj ntawd ya poob nrov nreeb rov qab los mus. Tus yawg zaj ntawd thiaj li tib nplawg ko tw sab tod tuaj mus. Thaum ntawd ces tus yawg Hmoob laus ntawm no thiaj li tib sas dhau plaws sab tod, ya mus tuav kiag tau nws rab ntaj, khaws kiag tau nws rab ntaj tom no. Tus yawm zaj ntawd ya loo tod tuaj, nws thiaj li ya loo tod mus xa tib ntaj teb tus yawm zaj ntawd lub duav, ua nws tawm txwm liab pes vog xwb ntag, tsis to tsis ua li cas li ntag. Thaum no tus yawm Hmoob laus paub hais tias tus yawm zaj no yog ib tug khoom kawg nkaus li. Tus yawm Hmoob laus ntawd nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho, nws thiaj li ya loo tom no los mus xa nws rab ntaj ci liab ploog teb tus yawm zaj ntawd ua cov nplai nti tag nrho yuav luag to. Thaum no ces tus xib hauj sam laus ntawd paub hais tias qhov yuav tawm tsam tus yawm Hmoob no mas yog ib qho nyuaj lawm thiab. tus yawm xib hwb hauj sam ntawd laus ntawd thiaj li txheev kiag nws ib zaj khawv koob, txheev kiag hu kiag nws tus zaj hnab rov qab ya plaws rov qab los mus. Ces tus yawm Hmoob laus ntawd nws thiaj li rov qab los mus txog hauv tsev, nws thiaj rov qab los mus pw ib hmos tag kis ntawd. Sawv los mus ces nws txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Me tub, nag hmo koj los pw rau hauv peb lub tsev no mas muaj tej yam tsiaj txawv txawv los mus vim peb lub tsev no tiag. Thaum no ces Hwj Zoov thiaj li hais rau tus yawm Hmoob ntawd hais tias, Txiv hlob, es koj hais li ko yog muaj dab tsi cas kuv ho tsis hnov muaj dab tsi kiag li? Tus yawm Hmoob laus ntawd nws twb mus khaws tau ob peb nplaim zaj, ob peb nplaim nab tod los mus coj mus tso rau pem nws lub thaj lawm, nws thiaj muab coj los mus rau Hwj Zoov saib. Me tub, nag hmo koj tsaug zog lawm, ces tus nab, muaj ib tug nab mas loj heev li twb los mus vim peb lub tsev no. Tab sis tsis ua li cas, kuv twb mus hais nws, nws twb khiav rov qab lawm. Kuv twb mus khaws tau nws ob peb daim nplai zaj ntawm no los tso rau ntawm no na. Thaum ntawd ces tus yawm Hmoob laus ntawd nws thiaj muab tau ob peb nplaim, yog nplaim zaj nplaim nab ntawd ntag loj heev li, dav npaum nkaus li peb nti, ho tuab npaum nkaus li ib tug nciv tes ntawd ntag. Yog tib co nplaim zaj nplaim nab mas ci nplas xwb. Thaum no Hwj Zoov thiaj hais tias, Ub hlob, raws li kuv saib ntawm no mas yuav yog ib tug zaj los ib tug nab loj heev li lauj. Me tub, tus nab nag hmo mas yeej loj heev li hos. Txiv hlob yeej pom thiab yeej loj heev li. Txiv hlob yeej tau nrog nws sib cav ob peb lo lus lawm, nws mam li khiav rov qab mus tsev lawm. Ces nws ob peb nplaim zaj ntawm no thiaj poob ntawm no kuv thiaj khaws tau xwb. Tab sis Hwj Zoov yeej paub hais tias tus yawg ntawm no ntshe yeej yog ib tug uas muaj zoo txuj muaj zoo khawv koob heev li lawm ntag. Ces Hwj Zoov thiaj tias, Yawg, raws li kuv ntsia mas tej zaum koj yuav yog ib tug neeg muaj zoo khawv koob thiab paub txog cov txuj ci tua cov dab zaj dab nab ntawm no heev li. Mas tus yawg ntawm no lub npe hu ua Xyooj Tuam no na, yog ib tug laus lawm tab sis nws yeej txawj cov txuj ci khawv koob zaj, txuj ci khawv koob nyuj ciab nyuj ncau, khawv koob tua dab zaj dab nab ntawm no heev li. Thaum no ces Hwj Zoov thiaj li hais rau tus yawg Hmoob no hais tias, Yawg, kuv ntsia mas ntxim li koj yuav yog ib tug uas txawj cov txuj ci khawv koob zaj thiab khawv koob tua nab no heev li. Yog li ntawd thov koj qhia me ntsis rau kuv thiab puas tau? Thaum no ces tus yawg Hmoob uas Xyooj Tuam ntawm no nws txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Me tub, kuv kuj txawj me ntsis thiab, hais raws qhov ncaj lawm ces kuv yeej paub me ntsis thiab ntag na. Tab sis kuv twb laus laus lawm, yog hais tias koj ho xav kawm no los cia kuv mam li qhia kuv cov txuj ci ntawm no me ntsis rau koj los yeej tau kawg. Thaum no ces tus yawg Hmoob laus laus ntawm no nws thiaj li qhia nws cov txuj ci khawv koob tua dab zaj dab nab ntawm no rau Hwj Zoov. Yog li ntawd Hwj Zoov thiaj li tau kawm tus yawg ntawm no cov khawv koob zaj no. Tus yawg ntawm no nws thiaj txheev nws zaj khawv koob thiab nws txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Me tub, koj zaum zoo zoo os, kuv yuav muab kuv cov txuj ci khawv koob no kom tag coj los nkag rau hauv koj lub cev. Ces ntawm kuv ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi li lawm na, kuv yuav yog ib tug neeg dog dig lawm xwb. Txawm li ntawd los kuv twb laus laus tsis paub tias kuv yuav nyob tsawg hnub, ces kuv yuav muab kuv cov txuj ci khawv koob ntawm no nqis rau koj lub cev kom tag. Thaum no koj yuav yog ib tug neeg uas tau kuv cov txuj ci no thiab koj yuav yog ib tug neeg uas paub tua cov txuj ci dab nab no heev li. Thaum no ces Hwj Zoov thiaj li zaum taab xab mas thib zoo zoo. Tus yawg ntawm no nws thiaj txheev nws cov txuj ci khawv koob tag nrho, thiab nws thiaj muab nws ob lub xib teg coj los npuab kiag rau Hwj Zoov lub nraub qaum. Mas tam sim ntawd Hwj Zoov hnov ib ce ces kub lug ho cau yaum ntxiag, hnov nkag cuag li rau hauv Hwj Zoov lub cev. Thaum no ces twb yog tus yawg ntawd cov khawv koob los mus nkag rau Hwj Zoov lub cev lawm ntag. Mas ua rau Hwj Zoov hnov mob kub lug ho Hwj Zoov mas yeej thev tsis taus li lawm ntag. Tab sis Hwj Zoov los ua tiag nyiaj ua tiag nyiaj li. Thaum no tus yawg no nws thiaj txheev nws cov txuj ci khawv koob, thiab muab nws cov txuj ci khawv koob zaj ntawm no coj los cog rau Hwj Zoov lub cev tag nrho ib pliag zoj ntawd nws mas tshem kiag nws ob sab xib teg. Ces Hwj Zoov vau nrov poog rau hauv av, Hwj Zoov ces tib tug sab sab sawv tsis taus li. Ib pliag zoj Hwj Zoov mam li sawv tau los. Hwj Zoov thiaj hais rau tus yawg Hmoob uas Xyooj Tuam no hais tias, Yawg, ua cas koj cov txuj ci yuav mus muaj zog ua luaj li? Kuv hnov hais tias kuv lub cev mas mob kub lug ho kuv yeej thev tsis taus li ntag. Thaum no tus yawg ntawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Me tub, Kuv twb muab kuv cov txuj ci khawv koob ntawm no nqis rau koj lub cev tag lawm. Txij no mus koj yuav yog ib tug neeg uas txawj cov khawv koob no heev li, thiab yog tus neeg twg txawm yuav txawj cov khawv koob no tso tuaj los koj yeej pom, koj yeej muaj tsab peev xwm yuav tiv thaiv tau na. Thaum Hwj Zoov tau kawm tiav tus yawg no cov txuj ci khawv koob tag thiab nws kuj yog tau xyaum me ntsis me ntsis, nws kuj yog tau sim me ntsis me ntsis kuj yog hais tias muaj zog thiab ua tau zoo heev li ntag, thiab nws xav tau dab tsi ua li cas los yeej ua tau li ntag. Nws xav muab tej nab ntawm tej, tej nab dog dig ntawm tej, tej nab qus ntawd los mus txia ua tej tug zaj loj loj los yeej ua tau li na. Thaum no ces nws paub hais tias nws tau cov txuj ci khawv koob no lawm, mas nws haj yam yuav yog ib tug neeg muaj txuj zoo heev li. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais rau tus yawm Hmoob laus laus no hais tias, Yawg, tam sim no kuv ntsia los neb twb los laus kawg li lawm, tsis paub hais tias xyov neb nyob tsawg hnub thiab yog neb tsis xav li cas no, kuv nrog neb nyob no ob peb hnub ntxiv puas tau? Thaum no tus yawg ntawd txawm hais tias, Me tub, wb tsis muaj ib tug me nyuam li. Yog hais tias koj tsis xav li cas thiab no los koj muaj sij hawm koj nrog wb nyob no los yeej tau kawg, wb yeej kam kawg. Ces Hwj Zoov thiaj tau nrog tus yawg ntawm no lawv nyob tau ntshai yuav yog muaj ob lub hlis nyob rau ntawm lawv lub zos no na. Hwj Zoov mam li tawm rov qab los mus tsev lawm. Thaum no ces Hwj Zoov twb kawm tiav tiav cov txuj ci khawv koob no thiab twb xyaum tau zoo zoo heev li lawm ntag. Hwj Zoov mam li tawm los mus. Ho nyob rau ntawm Kim Zeb thiab Cheem nkawd los nkawd kuj yog kawm tiav tiav cov txuj ci khawv koob nyuj ciab nyuj ncaus khawv koob zaj nab ntawm tus yawg hauj sam no lawm thiab. Mas tus yawg hauj sam no kuj tau hais rau nkawd hais tias tus yawg hauj sam no twb tau sim me ntsis lawm, mas Hwj Zoov cov txuj ci tawv tawv yeej tsis yog dog dig li. Mas yog hais tias nkawd tsis rau siab xyaum tiag, tej zaum nkawd kuj yuav tuaj mus tawm tsam tsis yeej Hwj Zoov. Thaum no mas ob tug hluas Hmoob Kim Zeb thiab Cheem nkawd mas nkawd ob leeg nkawd yeej rau siab xyaum tiag tiag li na. Mas nkawd cov txuj ci kuj yog hais tias heev thiab muaj zog heev li. Thaum nkawd kawm tiav tiav lawm nkawd thiaj li tuaj mus yos Hwj Zoov thiab yuav rov qab tuaj mus nrog Hwj Zoov sib ntsuas zog dua. Ces thaum uas lub sij hawm Hwj Zoov twb los mus txog tsev li ob peb hnub ntawd, Hwj Zoov twb los mus so hauv tsev thiab nyob hauv tsev tau ob peb hnub ntawd, ces nyob rau hnub no thaum yuav tsaus ntuj ntawd Hwj Zoov nkawd txawm nyuaj nyuaj siab ntxhov ntxhov siab. Mas cov neeg uas nws txawj txuj ci khawv koob ntau tsav ntau yam no, yog hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws tus kheej, mas yeej ua rau nws ntxhov ntxhov siab thiab nws yeej paub tsem tsawv ua ntej lawm no na. Ces lub sij hawm tsaus ntuj kiag xwb, mas ob tug yawm Hmoob uas Kim Zeb thiab Cheem nkawd twb siv nkawd cov txuj ci khawv koob zaj tuaj mus nrhiav tau Hwj Zoov lawm no na. Tuaj mus pom Hwj Zoov lub tsev, pom Hwj Zoov lub zos lawm. Hmo no ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd twb yuav txheev nkawd cov txuj ci khawv koob zaj tuaj mus tos thiab tuaj mus sim Hwj Zoov lawm ntag. Ces nyob kiag rau thaum lub sij hawm noj hmo tag ib pliag zoj neeg pw ntsiag zog ntawd xwb, Kim Zeb thiab Cheem nkawd thiaj li zaum zoo zoo nyob rau puag nram zos no. Nkawd thiaj li txheev nkawd cov txuj ci khawv koob ya puag saum nruab ntug tuaj mus ntag. Nkawd thiaj li tso ob tug zaj nab puag nram zos ya tuaj mus na. Mas thaum hmo no ces Hwj Zoov txawm hnov zoo nkaus li txawv txawv li. Hwj Zoov thiaj txheev kiag Hwj Zoov zaj khawv koob los mus thaiv Hwj Zoov lub tsev tag nrho, thiab Hwj Zoov thiaj li sawv los mus nyob rau puag saum tsuv tsev ntsia seb puas yuav muaj dab tsi tuaj. Vim hais tias Hwj Zoov yeej paub tsem tsawv lawm hais tias hmo no tej zaum yuav yog ib hmo uas txawv txawv thiab yuav muaj ib yam dab tsi yuav tuaj mus rau hauv Hwj Zoov lub tsev ntag. Hwj Zoov thiaj sawv los mus nyob rau puag saum tsuv tsev tos. Ib pliag zog ntawd Hwj Zoov txawm pom ya ob tug liab pliv puag tim qab ntug tuaj mus ploj kiag rau puag nram qab zog lawm. Thaum no ces Hwj Zoov yeej paub kiag hais tias qhov Hwj Zoov nyuaj nyuaj siab ces yeej yog qhov ntawd li lawm ntag. Mas Hwj Zoov zaum tib zoo saud tos, Hwj Zoov yeej txheev Hwj Zoov cov khawv koob los mus thaiv Hwj Zoov tib si lawm, neeg los tsis pom dab los tsis pom li ntag. Ib pliag zog ntawd xwb Hwj Zoov txawm pom nkag nav ob tug mas loj tsis loj li, luaj nkaus li cov thoob dub nqa dej ho ci npluas puag nrad tuaj ntag. Yog ob tug zaj loj heev li no tuaj kub ntxiag ho cov txoob mas tsa npaum nkaus li cov ntses pas dub pas qhob ntawd ntag, nkag nav nrad tuaj ntag. Thaum no Hwj Zoov ntsia zoj ub, ua cas yuav los ob tug zaj loj ua luaj li los rau hauv lawv lub zos no. Hwj Zoov ntsia zoj ob tug ntawd txawm los txog ncua ntawm Hwj Zoov lub tsev ntag, thiab txawm los mus vij voj Hwj Zoov lub tsev ntag. Thaum no Hwj Zoov thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, tso plhuav Hwj Zoov ib tug zaj nab saum no ya loo txawb kiag tom pob tsuas av. Txia ntshis yog tib tug zaj loj li loj thiab tseem loj zog ob tug ntawd lawm thiab no na. Mas qw tib suab nyuj tib suab nrov tom no, zoo nkaus li lub suab twm tab sis ho tsis yog. Thaum no ces ob tug zaj ntawd thiaj li tig loo los mus, ua cas muaj tib tug zaj mas loj tsis loj nyob sab tom no thiab. Thaum no ces tus zaj tod nws thiaj li khiav tshau los rau puag tom hav zoov lawm. Qhov nws ua li no mas nws xav hais tias yog lawv yuav sib mos sib ntaus hauv zos no, ntshai zej zog yuav puas tag thiab cov neeg hauv zos no yuav tuag, ces nws thiaj li khiav tshau sa ntws rau puag tom hav zoov lawm. Es lawv mam li mus sib ntaus sib tua sib tog rau puag tom hav zoov, mas cov zej zog no thiaj tsis muaj kev puas tsuaj puas nroog. Ces thaum no Hwj Zoov tus naj zab ntawd thiaj li ya loo rau puag tom hav zoov lawm na. Ces ob tug zaj ntawm no thiaj caum loo qab thiab raws loo qab tsuas puag tom hav zoov lawm. Mas tsuas hnov lub hav zoov tod mas cuag nkaus li dab tsi mas lov tag ntoo lov tag ho zoo nkaus li tej pob zeb pob tsuas tod mas ntsoog tag poob tag tawg tag li ntag. Thaum no ces Hwj Zoov yeej txheev Hwj Zoov cov khawv koob, tso plhuav ib tug tom no ya loo tom no mus thiab ob tug los mus nrog ob tug zaj nab ntawd sib ntaus sib tog puag tom hav zoov. Ib pliag zoj xwb mas Kim Zeb thiab Cheem nkawd ob tug zoo nkaus li yeej kov tsis tshua yeej lawm ntag. Thaum ntawd ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd nyob nram no mas nkawd yeej txog sia thiab tawm hws ntxiag xwb. Thaum no nkawd paub kiag hais tias nkawd ob tug zaj nab yuav tawm tsam tsis tshua yeej lawm, nkawd thiaj li txheev kiag nkawd ob zaj khawv koob, tso plhuav ob tug nyuj ciab ya plaws tuaj mus ntxiv tuaj mus pab ntag. Thaum no txawm muaj ob tug nyuj ciab ya tuaj mus ntsaus Hwj Zoov ob tug zaj thiab. Thaum no ces Hwj Zoov zoo nkaus li Hwj Zoov cov khawv koob, ob tug zaj nab ntawd kuj tawm tsam tsis tshua yeej ob tug zaj ntawd thiab ob tug nyuj ciab ntawd lawm. Mas ob tug nyuj ciab ntawd thaum tuaj txog mas yog ob tug phaw nyuj mas loj heev thiab muaj zog heev li, kub mas daj rhuv ho qhov muag liab ploog thiab xwb, ntse heev li ntag. Ntsaus Hwj Zoov ob tug zaj nab mas ua nws tawm txwm liab pes vog thiab muab ntsaus nws pov pis tshee tim tej xwb. Thaum no Hwj Zoov paub tias Hwj Zoov ob tug zaj nab yuav kov tsis yeej lawm, Hwj Zoov thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tom no, tso plhuav Hwj Zoov ib tug nyuj ciab tom no, thiab thaum ntawd ces Hwj Zoov twb muab Hwj Zoov tus nyuj ciab ntawd qhwv kiag Hwj Zoov tus tooj dub uas yav tooj dub uas thaum tus yawg co laus muab rau Hwj Zoov ntawd, qhwv kiag rau tus nyuj ciab ntawd ya loo tuaj mus. Thaum no ces Hwj Zoov tus nyuj ciab ntawd yog tib tug nyuj tooj dub khoom khoom thiab muaj zog thiab tawv heev li ntag, los mus ntsaus ob tug uas yog Kim Zeb thiab Cheem nkawd ob tug nyuj ciab tom no ua nws tuag tag nrho. Nkawd ob tug nyuj ciab tom no ces yeej ntsaus tsis yeej li ntag. Ib pliag zoj ces nkawd ob tug nyuj ciab ces kub ces plua tag ho zuav tag li. Thaum no Cheem nkawd ob tug nyuj ciab thiaj ya plaws rov qab los txog ntawm Cheem nkawd, ces nkawd ob tug nyuj ciab ces to tag ho kub zuav tag li. Thaum no ces Cheem nkawd paub hais tias nkawd cov txuj ci khawv koob yuav kov tsis yeej lawm, nkawd thiaj li txheev kiag nkawd ob zaj khawv koob nqus kiag nkawd ob tug zaj nab rov qab ya plaws rov qab los mus. Thaum no Hwj Zoov thiaj li txheev kiag Hwj Zoov cov khawv koob, tshuab kiag Hwj Zoov ob tug zaj nab rov qab los mus thiab tus nyuj ciab nyuj tooj dub ntawd rov qab los mus cia lawm no na. Ces hmo no Hwj Zoov kuj yog tau nrog Cheem thiab Kim Zeb nkawd ob tug zaj nab thiab ob tug tooj dub sib ntsuas zog mas heev kawg nkaus li. Ces nyob rau tag kis ntawd pom kev xwb, Hwj Zoov mas kuj yog tias sab kawg li. Hwj Zoov thiaj li sawv los mus ntsia ib puag ncig ntawd mas pom ib co nplaig zaj thiab ib co tes taw txawv txawv los mus vij Hwj Zoov lub tsev ntawd. Hwj Zoov yeej paub hais tias yuav tsum muaj ib tug neeg uas paub cov txuj ci khawv koob ib yam li Hwj Zoov lawm ntag, xav tuaj mus tua Hwj Zoov sim Hwj Zoov lawm ntag. Thaum no ces Hwj Zoov txawm nyob los mus tau ob peb hnub, ho Kim Zeb thiab Cheem nkawd ces nkawd kuj paub kiag hais tias Hwj Zoov kuj yog ib tug neeg txawj cov txuj ci ib yam nkaus li nkawd lawm thiab. Yog tias nkawd yuav siv txuj ci li no xwb mas ntshai nkawd yuav tua tsis tau Hwj Zoov, mas yuav tsum yog nkawd ob tug kheej tuaj mus nrhiav thiab tuaj mus tua kiag Hwj Zoov mas saib tua puas tau lawm xwb ntag. Thaum no nkawd ob tug kheej, nkawd thiaj li tuaj mus nrhiav Hwj Zoov thiab tua Hwj Zoov ntag no na. Tsis yog siv khawv koob lawm, tab sis yuav yog siv kiag nkawd ob tug kheej los mus tawm tsam nrog Hwj Zoov kiag lawm ntag. Ces nkawd thiaj li npaj nkawd tej txuj ci khawv koob puas tsav puas yam thiab npaj riam npaj ntaj khov kho tuaj ntag no na. Ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd thiaj li tau tuaj nkawd ob tug kheej kiag ntag na. Ces txawm nyob rau hnub ntawd nkawd ob leeg thiaj li tau tuaj mus lawm. Ces txawm los mus muaj ib hnub tom qab ntawd, Hwj Zoov txawm tuaj mus rau puag nram lub zos Nplog yuav rov qab los tsev, txawm los txog rau puag pem ib ntu hav zoov. Thaum ntawd ces thaum Hwj Zoov los txog pem no, ua cas Hwj Zoov mas txawm hnov txawv txawv kawg nkaus li. Hwj Zoov txawm los mus so rau puag saum roob hauv dej, ua cas Hwj Zoov txawm hnov zoo nkaus li muaj dab tsi mas khiav ntsov tshuav pem Hwj Zoov nraub qaum. Hwj Zoov txawm tig loo mus saib, ua cas yog tib tug nab mas loj tsis loj li, luaj nkaus li plab hlaub ho twb khiav los ti nkaus ntawm Hwj Zoov nraub qaum, tsa loo taub hau mas twb yuav luag txij Hwj Zoov yuav tom Hwj Zoov tam sim ntawd. Hwj Zoov thiaj tib sam rau sab nrad, tus nab ntawd thiaj li tib kaug tuaj mus teb Hwj Zoov qhov chaw ntawd ua nws av txawm lug. Thaum no ces tus nab ntawd thiaj li tib sam lawv loo Hwj Zoov qab tuaj nram no no, Hwj Zoov thiaj li khaws nkaus tau ib tug qws tib nplawg teb tus nab ntawd ua nws pov tsheem sab pem. Ua cas tus nab ntawd yeej tsis ua li cas li, sawv tsees pem rov qab tuaj mus. Mas thaum no tus nab mas cia li loj zog tuaj lawm thiab ntag, haj yam txaus ntshai. Hwj Zoov thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, thau kiag Hwj Zoov rab ntaj los mus tua tus nab ntawd ntag. Ces thooj txhij tam sim ntawd tus nab twb rov qab yos loo pem tuaj mus lawm ntag. Hwj Zoov thiaj li xa tib ntaj tuaj cua ntxiag no teb tus nab ntawd caij dab tu ntsho tuag kiag poob tawv rau hauv nti nti, ces ho yog tib tug cua nab me me, tus ob yas nti nti ntswj ntswj hauv xwb. Thaum ntawd ces txawm tawm plaws ob tug neeg pem ntug kev los na, mas ob tug neeg ntawd twb looj ntsej muag tag tib si thiab txawm npuaj npuaj teg txawm hais lus rau Hwj Zoov hais tias, Ub, tau ntev kawg wb tsis tau ntsib koj lawm phooj ywg. Koj tej txuj ci kuj tseem heev thiab muaj zog kawg nkaus li yom. Thaum no ces Hwj Zoov ntsia zoj ob tug neeg ntawd, npog ntsej muag tag Hwj Zoov tsis paub tias yog leej twg li. Tab sis muaj ib lub suab hais lus mas zoo nkaus li Hwj Zoov yuav nco tau tab sis ho nco tsis meej lawm xyov yog leej twg. Hwj Zoov txawm nug kiag tias, Ob tug phooj ywg, neb yog leej twg, neb tuaj ua dab tsi ntawm no? Thaum ntawd ces ob tug neeg ntawd ces yeej tsis yog leej twg kiag li na, txawm yog Kim Zeb thiab Cheem nkawd ntag. Nkawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Qhov wb tuaj ntawm no ces wb txhob txwm tuaj nrhiav koj xwb tiag. Hnub no wb ntsib koj lawm mas tsis nkim wb lub sij hawm nrhiav koj kiag li. Thaum no Hwj Zoov thiaj tias, Phooj ywg, zoo siab uas tau paub neb tau ntsib neb. Es yog neb muaj dab tsi xav ntsib kuv, ua cas neb ho tsis ua zoo hais, neb yuav ua kub ua ntaiv tag npaum li no li? Thaum ntawd ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd thiaj li hle kiag nkawd lub npog ntsej muag thiab txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Koj nco puas tau wb lawm? Thaum no Hwj Zoov ntsia ntsia, Hwj Zoov mam li nco tau, Hwj Zoov mam tias, Au, neb ces txawm yog ob tug uas thaum i xyaum xyaum txuj tes taw puag tim nras liaj uas neb twb tau kom txuj nrog kuv ib zaug lawm sav. Ua cas neb ho tuaj txog ntawm no thiab? Zoo siab kawg nkaus li qhov neb tuaj txog ntawm no. Ces nrog kuv peb mus pem tsev tso, mus so haus dej haus cawv muaj dab tsi peb mam li sib tham. Thaum no ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Tsis nkim lub sij hawm wb yuav nrog koj mus li, qhov wb tuaj zaum no ces wb txhob txwm rov qab tuaj kom txuj nrog koj dua li. Koj nco puas tau tias thaum i wb twb tau cog lus rau koj lawm hais tias wb yuav nrhiav ib lub sij hawm yuav rov qab tuaj ntsib koj dua no. Ces txawm yog zaum no ntag, zoo siab kawg nkaus qhov peb tau sib ntsib zaum no, yog yam kev yam ncua, mas thiaj tsis ua rua neeg pom neeg ceeb neeg ntshai peb lawm. Yog li hnub no wb tuaj no ces yeej hais ncaj ncaj hais tias wb txhob txwm rov qab tuaj kom wb cov txuj nrog koj dua na. Yog koj muaj txuj dab tsi los yeej meem siv los tiv thaiv koj tus kheej ntag. Hnub no txawm yuav ciaj tuag los wb yuav tsum kom kom tau txuj nrog koj mas thiaj tag. Thaum no ces Hwj Zoov txawm hais rau nkawd tias, Ob tug kwv tij, kuv yeej paub hais tias neb muaj zoo txuj heev li, raws li puas tas kuv pom no xwb, mas neb yuav tsis yog ob tug neeg dog dig lawm, neb yuav yog ob tug neeg uas muaj zoo khawv koob muaj zoo txuj heev li. Kuv xav hais tias peb tsis txhob sib kom txuj lawm, cia peb los mus ua phooj ywg sib koom tes tiv thaiv cov neeg phem xwb ntshe yuav yog qhov zoo dua pob. Thaum no ces nkawd yeej tsis yib li, nkawd txawm hais rau Hwj Zoov hais tias, Tsis xav hais dab tsi ntau li lawm, tsis xav hais dab tsi nyuaj li, hais tas tas lus hais tias hnub no wb yuav tsum kom txuj kom tau nrog koj xwb. Koj muaj txuj dab tsi ces yeej npaj tos na, wb ua tuaj tam sim no lawm ntag. Thaum no ces nkawd thiaj li ya loo pem tuaj ntag na. Nkawd yeej tsis tau siv khawv koob dab tsi li, nkawd rov qab tuaj mus nrog Hwj Zoov sib ntaus ob peb teb tes dawb tes do tes npliag xwb ntag. Ces Kim Zeb txawm xav ib ntsig teb Hwj Zoov ua nws Hwj Zoov ntxeev hlo sab nrad. Thaum no Cheem Tub ya loo sab tod tib lawg taw tom tuaj teb Hwj Zoov ua nws ntog ntog rau sab tid ntxiv lawm thiab. Hwj Zoov thiaj sawv tsees los mus. Kim Zeb txawm siv ya loo pem tuaj, Hwj Zoov thiaj nqus zog Hwj Zoov lub nrig nram no xa ib nrig teb Kim Zeb ua nws Kim Zeb nthaub nchos rau sab pem xwb, Kim Zeb yeej tsis ua li cas li ntag. Thaum no Hwj Zoov ntsia zog ob tug neeg no cov txuj tsis yog dog dig lawm, khov thiab tawv kawg nkaus li. Ces thooj txhij tam sim ntawd xwb Cheem Tub ya loo sab tod tib laj taw nrov Hwj tom tuaj ntag. Hwj Zoov thiaj li rawv nkaus tau sab ko taw ntawd tib nplawg thiab xa ib nrig teb nruab qaum ua nws Cheem ces ntog ntog rau sab tod sawv tsees los mus. Kim Zeb txawm siv ya loo tom no tuaj, Hwj Zoov thiaj li txheev kiag zaj khawv koob rau nws lub nrig tag nrho, nws thiaj xa ib nrig tom no teb Kim Zeb hauv siab ua nws ncho pa luj ua nws Kim Zeb ya nrov poog rau sab tod, tuav ntuav ntshav lawm sawv tsis taus li ntag. Cheem nkawd thiaj li thau kiag nkawd ob lub hnab los mus tau kiag ob tug me nyuam hnab me me. Nkawd thiaj li txheev kiag khawv koob tshuab kiag peb pas rau nkawd ob tug me nyuam hnab ntawd, tso plhuav hauv av khiav tshau sa tuaj mus txog ntua tom no. Ces ho tsis yog ob tug me nyuam hnab lawm, txia ntshis yog ob tug hnab mas loj tsis loj li na. Luaj nkaus li cov thoob dub tso loo tau tseem siab zog Hwj Zoov rau puag saud, yuav tom Hwj Zoov tam sim ntawd li lawm ntag. Hwj Zoov ntsia zoj tsis tau, muaj ib tug thiaj li tib kaug saud los mus. Hwj Zoov txav zog tom ntej teb ua nws av mas txawm lug ncho pa lug rau hauv av ntawd. Nws thiaj dhia xaub xuav tod caum Hwj Zoov qab rau tim no. Hwj Zoov thiaj thau kiag hauv Hwj Zoov lub hnab los mus tau kiag ib tug hnab uas yog ib tug hnab quav ciab thaum tus yawg laus Hmoob ntawd muab rau Hwj Zoov no na. Ces Hwj Zoov thiaj li tshuab kiag ib pas khawv koob rau tus hnab ntawd, yog ib tug hnab dub dub ntag, tso plhuav av, txia ntshis yog tib tug hnab mas loj tsis loj li thiab, mus nrog Cheem thiab Kim Zeb nkawd ob tug hnab sib tog sib mos nrov vij voog rau puag tom hav zoov ntawd sib ntswj pis yees xwb ntag. Thaum no Hwj Zoov tib tug xwb, Hwj Zoov ntsia ntshe yuav tawm tsam tsis yeej Kim Zeb thiab Cheem nkawd ob tug. Hwj Zoov thiaj txheev kiag zaj khawv koob tom no rau Hwj Zoov tus nyuj ciab ya loo tom no los mus, ntsaum ib tug hnab tom no teb ua nws tshab plaws ua nws nti nti poob nrov poog rau hauv, yog tib tug me nyuam hnab me me tuag pov cees rau hauv ntag, ntswj ntswj, plab nyuv ces ntuag tag li. Thaum ntawd ces Hwj Zoov tus hnab tub tsa loo taub hau npuav kiag tau Kim Zeb tus hnab, lub caj pas thiab muab tom khov khov muab ntswj muab kauv mas ntov pis yees rau ub rau no xwb. Hwj Zoov tus hnab thiaj li tib kaug lub caj dab ua nws ntuag tshe ib kab, ua nws poob tawv rau hauv, yog tib tug me nyuam hnab me me nti nti, caj dab ces to tag ntuag tag li, yuav tuag tsis tuag ntswj ntswj rau hauv lawm. Thaum no Hwj Zoov thiaj txheev kiag Hwj Zoov zaj khawv koob rub kiag Hwj Zoov tus hnab ntawd rov qab ya plaws nkag plaws hauv Hwj Zoov lub hnab, yog tib tug me nyuam nab me rov qab nyob hauv Hwj Zoov lub hnab lawm. Thaum no Cheem nkawd saib zoj ua cas Hwj Zoov ho txawj cov txuj ci khawv koob no lawm thiab, thiab tseem heev kawg nkaus li. Thaum no Cheem thiab Kim Zeb nkawd thiaj li txheev kiag nkawd ob zaj khawv koob no thau kiag nkawd ob tug nyuj tooj uas tus yawg laus hauj sam Mas Thoo Xim ntawd muab rau nkawd. Mas tus yawg hauj sam Mas Thoo Xim ntawd mas yeej txawj txawj tso cov dab nyuj ciab no thiab na, mas nws thiaj muab tau ob tug nyuj tooj ntawm no rau Kim Zeb thiab Cheem nkawd. Ces nkawd thiaj li tso plhuav nkawd ob tug nyuj tooj ntawd ya nrov hwj tau teb uas Hwj Zoov hauv siab ua nws tawm txim liab pes vog ua nws Hwj Zoov ces ntog ntog rau sab nrad. Thaum ntawd muaj ib tug ya loo tid los, Hwj Zoov xa tib npuaj teg ua cas ho tsis raug tus nyuj ciab ntawd. Tus nyuj tooj daj ntawd thiaj ya nrov hwj dhau plaws sab tod, ya nrov hwj tod los teb Hwj Zoov nraub qaum ua nws Hwj Zoov dhia nraub nrov ntog ntog sab tom no. Hwj Zoov ntsia zoj tsis tau lawm Hwj Zoov thiaj thau kiag Hwj Zoov tus tooj dub uas yog yav tooj dub thaum ub tus yawg cov laus muab rau Hwj Zoov no na, coj los puab kiag rau Hwj Zoov tus nyuj tooj quav ciab ntawd tag nrho, thiab thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob tso plhuav tuaj. Thaum ntawd ces yog tib tug nyuj tooj dub loj loj dub nciab qhov muag liab ploog tuaj, nrog ob tug nyuj tooj tom no sib ntsos ib pliag zog. Hwj Zoov tus nyuj tooj dub ntawd kuj yog tawv thiab khoom heev li, ob tug nyuj daj tom no yeej ntso tsis to thiab tsis ua li cas li ntag. Thaum no ces Hwj Zoov tus nyuj tooj dub thiaj muab ob tug nyuj tooj daj tom no ntso pluav tag kub ces lov tag li. Thaum no ces Cheem thiab Kim Zeb nkawd ob tug nyuj tooj daj tom no ntso tsis yeej Hwj Zoov tus nyuj tooj dub na. Ces nkawd ntsia zog lawm tsis tau, nkawd thiaj rub kiag nkawd ob tug nyuj tooj daj ntawd rov qab nraws kiag rau hauv nab. Hwj Zoov thiaj txheev kiag Hwj Zoov zaj khawv koob ntawd, tus nyuj tooj dub ya loo mus rau tom nkawd tam sim ntawd. Nkawd thiaj thau kiag nkawd ob rab ntaj los txiav tib teb ua nws Hwj Zoov tus nyuj tooj dub ntawd cov quav ciab ces ya nplawg ntias. Thaum no Hwj Zoov ntsia zoj tsis tau, Hwj Zoov tus nyuj quav ciab ntawd, cov quav ciab twb ya tag lawm, tsuas tshuav tib lub tooj dub xwb, ntshe yuav tsis tau. Hwj Zoov thiaj li txheev kiag zaj khawv koob nqus zog ya plaws rov qab los. Hwj Zoov thiaj ntsaws kiag hauv nab. Thaum no Cheem nkawd thiaj nqa loo nkawd ob rab ntaj ya loo pem tuaj mus na. Thaum no ces nkawd siv kiag nkawd ob tug kheej lawm ntag, siv ntaj los mus tua Hwj Zoov. Hwj Zoov thiaj thau kiag Hwj Zoov rab ntaj los mus nrog Cheem nkawd sib ntaus sib tua ib pliag zog ntawd. Cheem thiaj li xa tib ntaj teb Hwj Zoov hauv siab ua nws tawm txim liab pes vog xwb. Hwj Zoov thiaj xa tib ntaj teb Cheem nraub qaum ua nws tawm txim liab pes vog thiab xwb. Cheem nkawd los yeej khoom thiab tawv kawg nkaus li. Thaum no ces Hwj Zoov ntsia zoj tsis tau lawm, ob tug neeg no tej txuj ci mas siab thiab khoom heev li, ntshe yuav tua nyuaj yog hais tias tsis siv khawv koob tiag thiab tsis siv Hwj Zoov tus tooj dub ntawm no los mus tua ntshe yuav tua tsis tau. Hwj Zoov thiaj rov qab thau kiag Hwj Zoov yav tooj dub ntawd los mus tuav ntawm tes, tuav kiag nrog rab ntaj khov khov ntag no na. Hwj Zoov thiaj txheev kiag ib zaj khawv koob tag nrho, thooj txhij tam sim ntawd Hwj Zoov thiaj ya loo tom no tuaj mus. Ces Cheem nkawd los kuj ya loo sab tid, lawv muab lawv cov ntaj sib txiav ob peb teb, Hwj Zoov thiaj li muab tib ntaj teb Cheem rab ntaj ua nws tu nrho ob yav, tshuav ib yav pob pob taub rau Cheem tuav. Kim Zeb thiaj li tib nkaug ntaj tod tuaj mus chob kiag Hwj Zoov lub hauv siab, ua nws Kim Zeb rab ntaj lub hauv ces zuav tag nrho. Hwj Zoov thiaj li xa ib nrig tom no teb Kim Zeb ua nws ya pov tshee sab tid, teb lub pob ntoo tid ua nws lov tag nrho, no ntog sab tod ntuav ntuav ntshav lawm ntag. Thaum no Cheem thiaj li txheev kiag zaj khawv koob rau Cheem rab ntaj uas lov ntawd tshuav ib yav pob taub ntawd, Cheem thiaj tso plhuav ya nrov fwj tod tuaj tam sim ntawd, teb Hwj Zoov hauv siab tawm txim liab pes vog, rab ntaj npleem plaws rau sab tod, rab ntaj rov qab ya loo tod rov qab los mus ntag. Hwj Zoov thiaj li xa tib ntaj tom no teb Cheem rab ntaj ntawd ua nws poob tawv hauv av, ua nws yav ntaj ntawd ces nria nrees rau hauv av tam sim ntawd. Hwj Zoov thiaj li txheev kiag zaj khawv koob tom no ya plaws tom no mus. Thaum ntawd ces Cheem tub xa ib nrig lawj xeeb tod muaj ceem tsis muaj ceem tod tuaj, teb Hwj Zoov rab ntaj ua nws lub pob zeb ntawd ces tawg ua moov hlo. Hwj Zoov thiaj li xa tib nrig tom no teb cheem ntog ntog sab tod, ua nws ntshav ntswg tawm plaws. Thaum no ces nkawd raug sab lawm, nkawd paub tias tej zaum Hwj Zoov tsis yog ib tug neeg dog dig thiab Hwj Zoov cov txuj siab dua nkawd lawm, ntshai nkawd yuav tawm tsam nyuaj. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li sawv tsees los mus, ces Hwj Zoov cia li ya loo tom no los mus. Nkawd thiaj siv kiag nkawd cov txuj ci khawv koob los mus thaiv Hwj Zoov rab ntaj tam sim ntawd, ua nws Hwj Zoov rab ntaj ces yeej tuaj tsis txog nkawd li. Thaum no ces Kim Zeb sab tej xis tod thiaj li xa ib nrig tod tuaj teb Hwj Zoov pov tshee sab tod. Hwj Zoov thiaj li txheev kiag zaj khawv koob tag nrho. Hwj Zoov thiaj sawv tsees ya loo tom no los mus. Kim Zeb ces ya loo tuaj, Hwj Zoov thiaj xa tib ntaj teb Kim Zeb hauv siab. Ua cas zaum no tsis zoo li txhua zaum, zaum no ces ua nws hauv siab ntuag tshe ho tsho ntuag tag nrho, ntshav ces tawm plaws tam sim ntawd. Kim Zeb ces sawv tsis tau quaj pov rawv tod, nws lub hauv siab mob heev li ntag. Thaum ntawd Cheem thiaj ya loo tod tuaj, Hwj Zoov thiaj xa tib nkaug ntaj tom no mus teb Cheem ib sab npab ntawd tshab plaws rau sab tod, tib tsho ua nws Kim Zeb sab npab ntawd ces ntuag tshe, lub tsho ces tu nrho ib ya rau hauv lawm. Thaum ntawd ces Kim Zeb thiab Cheem nkawd mas Hwj Zoov muab ntaj txiav thiab muab ntaj nkaug mas nkawd mas sab tsis sab sawv tsis tau li, ua ntshav liab pes vog xwb. Thaum no ces nkawd thiaj li paub tias nkawd yuav tawm tsam tsis yeej Hwj Zoov lawm. Nkawd thiaj li ua ib siab thov lo lus Hwj Zoov tam sim ntawd kom Hwj Zoov tso nkawd, Hwj Zoov tsis txhob tua nkawd. Nkawd mam li rov qab los mus tsev thiab nkawd yuav tsis tuaj thab Hwj Zoov tuaj tua Hwj Zoov ib zaug ntxiv li lawm. Thaum no ces Hwj Zoov thiaj li hais rau nkawd hais tias, neb ob tug neeg ntawm no zaum tas los neb tseem tsis tsum thiab. Yog li ntawd zaum no kuv yuav tsis tso neb dim lawm. Yog tias tseem tso neb dim thiab, yog tias tseem muaj zaum peb thiab, tsis paub hais tias xyov kuv puas yuav kov yeej neb lawm. Thaum no ces nkawd mas yeej thov li thov kom Hwj Zoov tsis txhob tua nkawd, ces Hwj Zoov thiaj li hais rau nkawd hais tias, yog hais tias neb thov kuv npaum li no, ces kuv mam li tso neb rov qab mus tsev los tau kawg, tab sis tsis txhob cia kuv pom neb ib zaug ntxiv li lawm. Yog hais tias kuv tseem pom neb thiab neb tseem ua phem rau kuv thiab, los yog ua phem rau leej twg, kuv yuav tsis tso neb ob tug ntawm ko dim ib zaug ntxiv li lawm na. Thaum no ces nkawd thiaj sawv ob tug nkag thiab nkawd thiaj li rov qab los mus tsev lawm. Ho Hwj Zoov los thiaj li tau rov qab los mus rau pem zos, mas Hwj Zoov los yeej sab kawg nkaus li thiab na, vim hais tias nkawd cov txuj ci zaum no tsis zoo zaum tas los, yog ib co txuj ci uas muaj zog heev li. Yog hais tias Hwj Zoov tsis tau kawm txuj ci ntawm tus yawg laus Hmoob mas ntshe Hwj Zoov twb tuag rau nkawd ob sab tes lawm. Tab sis zoo qhov uas ho muaj ib tug yawg laus Hmoob txawj txawj cov txuj ci ntawm no thiab, thiaj li tau qhia rau Hwj Zoov, mas Hwj Zoov thiaj tiv thaiv tau Hwj Zoov tus kheej thiab thiaj tua yeej nkawd no na. Ces nyob rau zaj dab neeg no, kuv tsuas muab tham los mus xaus tseg li no xwb. Es cia zaj tom ntej no seb kuv ho npaj tau zaj ntsiab lus zoo li cas mam li muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua na.